Haini hai ang my memorial TV ni habani tui phai sopajak khoi samora ek nongo tabok oro jini baba gore no borok yathei su sogan hi borok lam solajak yang mangpli phunukdi borok oro ni yathei su sonai jini baba gore no tei sarsani bisingo phai sophainai ro joya karai nai toni ang tei bidal yang mangpli phununai gore no keba khotrang su sonai keba rang mala su sonai khlai ro jottonu charai bore khatung khaja khlai jini baba gore matai kotor no yathei su sogan hi borok nai sile jak oroni chei sukchi makami boni buta bai malai nai jini baba gore biak nang boni buta biak rebe ang ro tuluk tuluk mangpli phunai yang degi chini baba gore no borok lam nai solai jak tei chini baba gore ni logo hingwi tonai borok no charwani ro hi turuk turuk borok jogalai jak ro jottonu khatung khaja khlaiwi chrai broi jottonu oro borok lam soklai tongo logo je jatri tongwi hing phaine rok borok no char jonai oroni khoi samora ek nong lokoni ngoi jottonu khatung khaja khlaiwi oro borok sak thalajak turuk turuk nirono ang mangplei phunuk tongo tei sarsani bisingo sokphainai yang khe tui nungnai khe tui nungmano janja tep thepajak khlai borok kaha khe chini baba gore ni kha khorang khana hoi tongkha tabok ni turuk turuk phai tongo chung yang agogoi tei sarsani bising sokphainai urono chini baba gore no borok omo khainai hnoi lamnai soklajak chini baba gore phaiwi tonu chini hodani tang phang rok turuk turuk phaiwi tongo to mangphlei nai sokoi mano nirok turuk turuk ang nirono joya karai phunuk tongo joya karai nai toni smai memel tibeno chini baba gore no oro no borok yathei su sonai honoi jottono khatong khaja khlaiwi lamnai solajak chini baba gore phaiwi sokphaila tabok chini kham tangwi chini baba gore ni buskango kham tangwi lajak tabok chini baba ni mangphlei ni rok ngoi mankhana tabok chung oro khoi samara ek nong kamiwo tabok no chini baba gore phaiwi sokphaiwi ekta taste tamani jorao chini baba gore oro khoi samara ek nong phaiwi sokphajak tabok chung turuk turuk mangphlei phunai yang buskang digi khadi chini baba gore no borok turuk turuk agok laiwi chung lam lai soklaiwi chung yang jotono khatung khaja khlaiwi omo khalajak baba gore lam lai soklaiwi chini baba gore no charai buri khlaiwi oro jotono nglai tongo tabok chung tei sarsani bisingo oro chini baba gore no yathei sunai lai sadi chini baba gore no tabok oro nirok mangphlei ngoi mankhana tabok turuk turuk chung chini baba gore no oro yathei suwani chaijak tongo nirok o mangphlei no naiwi toni joya karai ya orsini thanai ro nebe japa yakung tubu baila joto ninu